Felis djarason! Bon bini un bia mas den nos Djarason di Aroma. Awe mi ta papia ku bo direktamente for den mi kitchenette, òf sin mi kitchenette loke nos pone. Un ruimte chikitu ku mi tin akinan den mi store kaminda ku mi por hasi algun test, algun research, anto tin sierto kosnan chikitu ku bo bira traha mesora i pone nan available den nos store, esei tambe mi ta hasi for di aki. Awe mi kier a para ketu riba un fruta ku ta masha konosí serka nos i masha gustá tambe. E fruta aki ta un citrus. Esei ta citrun. Na ingles nan ta yam'el lemon, pero nos ta yam'el citrun. Ora ku nos ta papia over di lamunchi hopi bia, nos ta referí na esun chikitu bèrdè ku nos ta primi den nos te, nos ta traha awa di lamunchi ku tur eseinan. Pero esei na ingles ta wòrdu yamá lime. Dus ora ku bo skucha nan papia nan menshoná anto lemon essential oil eigentlik nan ke men di e zeta ku ta wòrdu oprimí òf ekstraé for di e kaskanan di e fruta di sitrun. Pasobra ta for di esei e ta wòrdu ekstraé. E di esaki nan no ta usa e pipita ni nada pero sino e kaska di sitrun nan ta kask'el anto nan ta primi e sitrun pa por saka e zeta. Anto bo sa ku eigenlijk for di e kaska aki por saka dos diferente tipo di zeta di lamunchinan. Unu ta un bon anto e otro ta un zeta inferior. For di e ora ku nan kita e kaska e parti paden dje kaska tambe bo por primi saka un zeta. Pero esei ta wòrdu mirá komo un zeta inferior. Anto e zeta mes di lamunchi ta esun ku nan ta referí ora ku bo primiel esaki for di e kaska mes di e di citrun. Anto ora ku nan oprimié òf ekstraé e e zeta di lamunchi e ta un zeta geel, manera bo ta mira aki, un zeta bastante geel, e ta un koló un tiki bo por bisa neonachtig, ègt un geel hopi kla, anto e tin un holó masha dushi mes kuné. Banda di esei e zeta di lamunchi, of mihó misa zeta di sitrun, den momentunan aki laga mi yama e zeta di lamunchi numa. E tin benefisionan, e tin benefisionan pa nos kurpa i e tin un parti tambe ku no ta masha bon. Dus bo mester bai masha ku koutela na momento ku bo ta aplika e zeta di lamunchi riba bo kueru. E partinan bon. E partinan bon di dje ta ku manera mi bisa ku e ta uplifting, manera nan ta yam'el na ingles. Dus e ta un zeta ku ta ègt kontentu, fresku, dushi, masha great mes ora ku bo hol'é. E tambe ta antibacteria, dus e ta kore ku bacteria, foral ora ku tin verkoud, hende malu kesena. Anytime bo por usa bo zeta di lamunchi, bo por diffuse, bo por djis druppel'é den kamber, lag'é evaporá, anto e ta yuda tambe hisa e sistema immuun di nos kurpa. Anto di asina e kurpa por bini bei bek muchu mas mas lihe. Ora kaminda ku tin bakteria kisenan tambe e ta yuda kore ku e bakterianan. Na ingles nan ta yama el e airborne microbial, dus e ora e ta desinfektá un tiki tambe den kamber òf kaminda den ofisina kisenan e zeta di lamunchi. E zeta di lamunchi verde ta un tonifikadó. E ta un tonifikadó manera mi a bisa ku e ta stimulá nos sistema imün pero nos kurpa tambe. Tambe e ta un tonifikadó pa tantu nos pa nos stoma. Na momento ku bo ta sinti gas of zo den bo stoma, tambe e ta tonifiká, pero pa ku esei lo bo tin di eigenlijk tin un dosering, bo mester sa kon pa bo aplik'é korektamente pa bo por bebe e essential oil di lamunchi. Ami personalmente no ta hasi klinisch aromatherapie, dus p'esei mi no ta rekomendá niun hende Pa bebé, mi ta mas riba e parti holístiko, anto esei ta bai mas tokante di ora bo ta usa diffuser, ora bo ta usa e riba bo kurpa, anto pa bo por haña tur e benefisionan di e zeta di lamunchi. Un otro kos bon di e zeta di lamunchi ta ora ku bo tinele den un meskla, ora e ta parti di un meskla e ta sòru tambe pa e por yuda bo kurpa apsorbé e lokual ku bo ta hunta riba dje muchu mas lie. Dus e ta wòrdu apsorbé. Pero nan mes tambe e ta bole bini ku e parti negativo, e ta touch na dje, pasobra zeta di lamunchi tin un komponente ku yama bergapten. Hopi bia ami ta bruele ku limonin, pero esei no ta bèrdat, esei ta bergapten, su nòmber ta bergapten. Bergapten ta un komponente ku ta tóksiko, fototóksiko. Kiko ta fototóksiko? Fototóksiko ke men di ku na momento ku e zeta haña hopi lus di solo riba dje, e ta bai pone ku e rayonan di ultravioleta ta wòrdu apsorbé hopi mas tantu na kaminda ku e ta. Dus si e ta riba bo kurpa, bo ta haña ku inana e ta wòrdu apsorbé mas tantu. Anto muchu apsorshon di e UV, di e rayonan di UV, tambe por pone e ora ei ku bo ta haña bo ku e problema di kanser na kueru. Dus ora bo ta usa zeta di lamunchi òf zeta di sitrun bo mester bai ku masha masha koutela. Bo mester us'el pero den un dosis super abou na moda ku e no ta afektá bo kurpa. Un otro kos mas tambe ta, pero pa nos igra e ta un zeta masha masha bon, pasobra e ta yuda e igra pa e por saka toksikonan, dus e ta limpi'é, e ta tene masha bon, dus e ta un stimulante pa bo igra. Anto mainchi si bo ta usa un un produkto, sea un krema òf so ku tin zeta di lamunchi, hopi biaha us'é kaminda ku ta bou, ta wòrdu tapá bou di paña, esei ta e rekomendashon. Pasobra e werking di e zeta di lamunchi por tuma te ku diesocho ora despues. Dus te ku diesocho ora bo us'el awor aki, te ku diesocho ora despues ainda bo tin e risiko pa ku e rayonan di UV wòrdu apsorbé hopi mas tantu dor di bo kueru. Dus si bo ta hunt'el durante di dia, anto stel ku bo ta bai kantu di laman keseinan, hunt'el bou di un blusa. Preferibel ta pa bo no hunt'el at all. Of si bo husele, husele parti anochi den kas ora bo ta bai drumi, anto den mehinta di mes e ora bo ta baña ki tele fi bo kurpa e ta un e ta muchu mas mihó ku ora ku bo husele ora bo ta bai kantu di laman. Anto si bo ta scrub, kuidou ku e zeta di lamunchi, si bo ta scrub den dia anto sali bai keseinan tene kuenta ku eseinan. Dus esei ta e zeta di lamunchi. Un zeta uplifting, un zeta super dushi pa bo usa, e ta hole dushi tambe, pero un zeta ku bo tin ku usa ku un tiki koutela. Seka nos, tambe nos ta bende e zeta di lamunchi, dus si bo ta interesá den dje tambe bo por pasa seka nos, anto buska bo zeta di lamunchi òf zeta di sitrun manera na manera nos ta yama e sitrun na lugá di lemon. Anto bo por kumprele seka nos akinan na Sente Dreams. Tambe mi ke rekordá tokante nos workshop In Touch With Me. Ainda nos tin algun lugá pa djesun di mart i tambe segun mi tin un lugá mas pa ocho di aprel. Dus si bo ta interesá wak e link ku mi ta hinka bou di e bou di e post aki. Anto djis klik riba dje, registrá, anto pa bo ta hisa ku nos. Anto bo ta bini kinana, anto nos ta konta bo muchu mas tokante di aromaterapia, kon bo tin ku us'el, kiko ta su benefisionan, kon pa us'el mas mihó i mainchu bo ta traha bo mes meskla tambe di essential olies pa bo usa. Mi ta spera ku un bia mas nos a duna bo sufisiente informashon tokante di e bia aki, zeta di sitrun, e lemon essential oils. Anto nos ta mira otro otro siman ku Dios ke. Chao!